Bien-aimés frères et sœurs en Christ, bienvenue dans notre sanctuaire vivant de prière. La miséricorde divine, que la grâce du Seigneur repose sur vos cœurs en ce jour nouveau. Alors que nous nous préparons à accueillir une nouvelle année, nous venons devant toi avec des cœurs pleins d'espoir et de gratitude. Cette période de transition est un moment propice pour réfléchir sur l'année écoulée, pour reconnaître les défis surmontés et les bénédictions reçues. Nous te remercions pour ta présence constante et pour les leçons apprises. Nous te demandons de bénir l'année à venir, qu'elle soit remplie de paix, de joie et de prospérité. Accorde-nous la sagesse et la force nécessaires pour affronter les épreuves et saisir les opportunités. Que chaque jour soit une occasion de grandir et de servir, et que nous soyons des instruments de ta lumière dans ce monde. Frères et sœurs en Christ, ouvrons nos Bibles et contemplons le psaume 23, ce joyau de la parole qui dit en substance « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien ». Aujourd'hui, au milieu des tumultes de ce monde, ce passage demeure une ancre solide dans notre génération. Tout semble se dérouler à un rythme effréné, suscitant peur et inquiétude. Pourtant, lorsque nous embrassons la vérité contenue dans le psaume 23, nous réalisons que, peu importe les orages et les nuits obscures, l'amour du Dieu vivant nous guide, son bâton nous protège et ses pâturages d'abondance deviennent notre asile. Avec le regard fixé sur l'Éternel, nous comprenons que chaque saison de nos vies, même la vallée de l'ombre de la mort, ne sera pas notre demeure définitive. Au contraire, son accompagnement divin nous fait traverser de gloire en gloire. Ainsi, nous pouvons dire avec assurance, nous ne craignons aucun mal, car notre berger fidèle est là. Frères et sœurs en Christ, avant que nous plongions nos cœurs dans cette prière matinale, je vous invite, si vous le pouvez, à partager ce message avec un proche, à appuyer sur le pouce bleu en signe d'encouragement et à commenter pour exalter le nom du Seigneur. Pourquoi cette démarche ? Parce que dans la communion, nous fortifions nos liens fraternels et créons un écho d'adoration qui résonne au-delà de l'écran, jusque dans le ciel. Notre foi s'édifie mutuellement et par un simple geste d'engagement, nous propageons la lumière du Christ. Lorsque nous répandons la parole, nous devenons des canaux de bénédiction. Chaque partage, chaque encouragement témoigne de l'amour de Dieu et de la puissance de la foi. Nous faisons grandir la semence spirituelle plantée en nous, établissant une communauté de soutien inébranlable, telle une famille rassemblée au pied de la croix. Alors, bien-aimés enfants de Dieu, unissons-nous dans cet élan de fraternité et de soutien. Laissez-vous saisir par la joie de donner et de recevoir à travers ce message. À présent, inclinons nos têtes et préparons nos âmes. Que celui qui siège sur le trône de la grâce nous illumine. Rejoignons-nous dans l'intimité de la prière, attendant la manifestation de sa gloire. Ô Dieu Tout-Puissant, notre Père Céleste, nous nous assemblons devant toi en ce matin empreint de fraîcheur et de miséricorde. Nous élevons ton nom au-dessus de tout nom, car tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Père bien-aimé, nous reconnaissons que tu es le Créateur de l'univers, celui qui a orné le ciel d'étoiles et qui a soufflé en nous le souffle de vie. Comme l'a déclaré ton serviteur dans l'Évangile, selon Jean, chapitre 1, verset 1, « Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. » Tu es cette parole éternelle, notre fondement et notre guide. Aujourd'hui, nous, tes enfants de Dieu, venons t'offrir un sacrifice vivant de louange. Dans notre reconnaissance, nous contemplons tes merveilles et t'exaltons de toute notre âme. Tes compassions ne sont point épuisées et nous découvrons dans ta présence la joie ineffable que rien dans ce monde ne peut égaler. Comme un fleuve, ta paix se déverse dans nos cœurs et ta bonté nous éclaire de ta lumière. Nous nous souvenons, Père Céleste,
de la manière dont tu as veillé sur Israël dans le désert, par une nuée le jour et une colonne de feu la nuit. Aujourd'hui encore, tu veilles sur nous, même lorsque les vents contraires nous assaillent. Que la gloire de ton nom se manifeste dans chacun de nos soupirs. Tu es digne de recevoir nos acclamations, car tu es le fidèle, le juste, le tout-puissant. Nous t'adorons, Seigneur, pour ta sainteté qui brille comme un soleil levant. Tu es la source de toute pureté, et nous aspirons à être trouvés dignes à tes yeux. Que ton Esprit Saint nous inonde et purifie nos intentions, afin que notre louange ne soit point de vains mots, mais un parfum agréable qui s'élève vers ton trône de grâce. Frères et sœurs en Christ, à ce moment précis, laissons nos lèvres proclamer le règne triomphant de Jésus-Christ. Disons tous ensemble d'une seule voix, Amen. Et si ton cœur ressent la magnificence de Dieu, n'hésite pas à partager ce sentiment dans les commentaires pour que d'autres puissent se joindre à notre cœur d'allégresse. Oui, nous proclamons que Jésus est digne d'être acclamé, car il a remporté la victoire sur la mort, nous ouvrant le chemin de la vie éternelle. Ici et maintenant, nous nous attendons à ce que la gloire de l'Éternel couvre ce lieu comme les eaux recouvrent la mer. Car lorsque nous le louons, nous lui ouvrons la porte pour qu'il agisse parmi nous. Nous croyons qu'il est sur le point de déverser des bénédictions que nul ne pourra contenir. Mais, mes chers frères et sœurs en Christ, demeurez attentifs. Quelque chose de profondément glorieux est sur le point de se manifester. Laissons nos cœurs s'ouvrir davantage, car nous entrons dans la seconde étape de notre prière, la confession et le repentir, où s'opère un miraculeux échange entre notre faiblesse et la puissance purificatrice de Dieu. Père très saint, en cet instant, nous nous tenons devant toi avec un profond sentiment de révérence et d'humilité. Nous reconnaissons que nous sommes des vases de terre fragiles et que sans ton pardon, nous ne saurions demeurer dans ta lumière. Dans le silence de nos âmes, nous prenons conscience de nos fautes, de nos paroles parfois dures, de nos pensées souvent égarées. Nous nous souvenons de la promesse contenue dans la première épître de Jean, chapitre 1, verset 9. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Oui, Seigneur, nous déposons devant toi nos fardeaux, nos incrédulités, nos manquements. Nous te demandons pardon pour toutes les fois où nous avons laissé l'orgueil prendre le dessus, où nous avons fermé nos cœurs à l'appel du prochain, où nous avons oublié la vérité simple de ton évangile. Nous nous humilions, sachant que tu résistes aux orgueilleux, mais que tu fais grâce aux humbles. Pardonne-nous, Père, et purifie nos lèvres, afin que ce qui sort de notre bouche soit empreint de douceur et de vérité. Nous réalisons combien notre monde a besoin de ton amour rédempteur et de ta lumière qui éclaire les ténèbres. Nous confessons également, en tant que corps uni, que nos communautés ont parfois failli à aimer notre prochain comme nous-mêmes. Nous avons bien souvent jugé plutôt que de pardonner, murmuré plutôt que de rendre grâce. Mais en cet instant, Père, nous aspirons à une restauration totale. Frères et sœurs en Christ, si vous ressentez le besoin d'un renouveau profond, je vous invite à murmurer un simple « Amen » en signe d'alignement à la grâce divine. Et si le désir de vous tourner davantage vers Dieu brûle en vous, appuyez sur le pouce bleu pour symboliser votre engagement à une vie nouvelle, lavée par le sang de l'agneau. Cher Père, nous croyons en ta parole qui dit dans le psaume 104 « Tu es lent à la colère et riche en bonté ». Nous nous confions dans cette vérité, sachant qu'à l'ombre de tes ailes, nous sommes couverts. Alors, Seigneur Jésus, viens transpercer nos cœurs et renouvelle notre être intérieur. Que ta miséricorde nous libère de toute culpabilité, de tout poids qui nous retient captifs. Donne-nous la force de renoncer à toute habitude pécheresse et de marcher dans la sanctification. Dans ce moment sacré de confession,
Nous déclarons que tu prends nos péchés et les jettes dans la mer de l'oubli, car tu as promis de ne plus t'en souvenir. Apprends-nous à recevoir et à vivre dans ta grâce, afin que, purifiés, nous puissions nous consacrer entièrement à toi. Et tenez-vous prêts, bien-aimés, car après ce temps de repentir, nous allons gravir une nouvelle marche, la consécration et l'abandon, où nos vies deviennent un autel vivant pour la gloire du Seigneur. Ô Seigneur de gloire,